Igori bira ligendete kwenekigwa magega y'omonogeri bwe county assembly Enoch Okello watuka chingwana igicyabere chikorokana gutaisanikia abamenyi bensemeyo nabo igokoburwa amaskani gocha ase omubunge Nakuru West Samuel Arama okwana kurastin semecho ni gabamenyi abo babere bakogikeria egekorekyo asibaganiria amaskani korwego gocha ase abarayi bonsi nabo igokweneke buna ebikora bune ebyo nigo birachikoira ni magega amagenderero Morikito Joma Angi norobotera senchera yobwagale chikura kirina akere tumanga ward chena abo mo MCA myaka 5 chikura na akere tubona mo MCA na kyo muntu yagwa akerwa buno muchumbe oyingoroke MCA yakuru Nakuru West omungusanano omonene osiasa nigorekanete ase amatanga ayamo ekenyoro kenkinda imeye wodia itibo maiga y'omonogeri bwe county Nyamira Enoch Okello korekana komochia abarayi bande umuntu oyo nakabugate amate yaye oraenda nyomba mwaye ere n'omungi noye ngora nyoro rumungi n'enyombe iyo kubwatekana n'echinkwana cy'omonogeri oyo nigo mubunge Josh Nyamuko abeteka gwesoko kurwasiga cy'omuganda w'abantu na kugikiria chinkwana cy'omuspeaker oyo. It's not fair kurama abajumbe bachorire as much as ntakurame numede nawe speaker Nyamira muskoyo na bera ali Nyamira tikatutora baskani ntuna bagusi asensemo yabo igacha bamenyi be county Nyamira bakora unoyo kabeire umukansura omukoro obusamaro Kennedy Gisemba Nyakundi nigo babeire bagwesokia na kugania amasikani n'abarayi batige siasa cy'okoramana igote to kwane gore yo speaker engana ya igoro ho mu MCA igamurogeto mu MCA Nakuru West akamagotera chikura konyora Nakuru muna gisa inike woti ya woti ya itibo wose woti ya manga omusacho gambire kitunda isatu amaye gocha gotenda kumurameke gwango keria taisa inikende bangana kwanete amangana nigage chitia bagaka nabangina monokuru esomo speako ito bwe punga twegenete nande twaminetie ese punga ya Nyamira iga orogetie embwetari engia ekitogokana muna barayi onyo origereirio onyo riri bagari okogaya n'abanyamira gosoko bomonogeri bwa abanyamira tigatwara amasikani abarayi barigeti basikwe boigomba gikeria engana yakoleta siasa chimbe ase amatanga egento kerugia ase kababune naro ekero umuntu asirire riba abantu bagoja sensema ya matanga kwanya negento gegocho no umuntu okonyorere namuna kwamanya kwasoko na kwachongo mumuntu mino nitogona kurigere giti na mwato tegire dio na matanga na toko basama kongware yekole tubusuko bone ko gero kanyora barayi bagocha muna bone ko twachari enginda barayi barororo taguya kore ni abaminto banyora makong tumaka nyandu muntu bagocha buntu bagocha buno murajuri ko kanya naba ndo twagwata nabandi bono nigo bamenzira na kumugania omuspeaker bwe county Nyamira utanchirira ensemo eyemo ere buno omuspeaker tabwena ati korara gujinsemende yonsi abwente ko bagatigati asika bachumbe barigeti asiko musenator geti asiko mugumeni urigeti mugumeni rebu na ndatike ko campaign ya maisoma rebu netwaro cyacagiro tena na nena bwate bisomoni omuguko mnane 2027 mnano kurasa na buoka muna buno muntu ko speaker no muntu weta ko be obaro oyo ko bakwenda buge obeni buoja bugeri oyo ko kandi mina omongonya na gango ko sore kila tiego ntane ko tebo n'abantu bamito baba yatore Nyamira yeito yareke kubwata gago chieso mupiro oye bune ref origereri isikori inaime taina bwata ararira sense meyemo otake kurarira sense meyemo egente gego chikoba pikera kyo tigata na Nyamira ego chikogu muna bona Nyamira yagure tayari asengencho yabarayi baito bakona kurusania ebinera ase basaba okubwaterana egati abarayi barime county Nyamira elinde tuchiko twara amagenderero ekinare ko tyanji buno muraina ndo muntu mukristo kudogo sabira omorembe ingeri n'abantu bacyo dumate tore to omorembe sinone county nense ito ya Kenya ngima eko ko nyandu tuase ko baga n'abantu into ebiongo ito semerie bateya ndo maire ko into ko kwa n'abantu bandi byabande bobe Arama oyo minto kano nyaga kamyete Nakuru tali muntu tali Nyamira ga igo nere na babonete ko ujinga kichiaye choburayi nere kagoja lya kwegu nankale Ginko reporteria Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi.